Lingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 28 December 2022. Okondedwa, mu usiku wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pa mutu omwe uja onena kuti akadati zofuna za anthu ndi zolingalira zawo zizithekadi pa moyo wanu, bwezi pano mutayiwalidwa kalekale. Moyo wanu amausunga ndi Mulungu, musaleka kuyenda naye. Okondedwa, mu usiku wa lero ndi phunziro namba 5 limene likuchokera pa 1 Mafumu 19, kuyambira ndime yoyamba mpaka ndime ya namba 9. Mawu a Mulungu muchichewa cha lero akuti, tsono Ahabu anauza Yezebeli zonse zimene anachita Eliya ndi momwe anaphera aneneri onse ndi lupanga. Choncho Yezebeli anatuma mthenga kwa Eliya kuti akamuuze kuti, milungu indilange, ndipo indilange koopsa, ngati mawa nthawi ngati yomwe ino sindidzakupha iwe monga unaphera aneneriwo. Eliya ataona zimenezi ananyamuka nathawa kupulumutsa moyo wake. Atafika ku Beeriseba ku Yuda, anasiya mtumiki wake kumeneko, ndipo Eliyayo anayenda ulendo wa tsiku limodzi mchipululu. Anafika pa mtengo wa katsache, nakhala pansi pa tsinde lake, napemphera kuti afe. Iye anati, Yehova, ine ndatopa nazo, chotsani moyo wanga, ine sindine wopambana makolo anga. Ndipo Eliya anagona tulo tofa nato pa tsinde pa kamtengoko. Ndipo taonani, mngelo anamukhudza namuwuza kuti, dzuka udye. Eliya anayang'ana, ndipo taonani, kumutu kwake kunali buledi wotcha pa makala ndi botolo la madzi. Iye anadya ndi kumwa nkugonanso. Mngelo wa Yehova anabweranso kachiwiri namukhudza namuwuza kuti, dzuka udye, popeza ulendowu ndi wautali. Tsono Eliya anadzuka nadya ndi kumwa. Atapeza mphamvu chifukwa cha chakudyacho, anayenda masiku 40 usana ndi usiku mpaka anafika ku Horebu, phiri la Mulungu. Kenako analowa mphanga nakhala komweko. Amen. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa, titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti mbiri ya chipambano chanu simakomera aliyense ayi. Ameni. Mbiri ikamveka yakuti inuyo mwapambana china chake, mwachita bwino, Ambuye wakugwiritsani ntchito, okondedwa, mbiri yotere simasangalatsa wina aliyense ayi. Iwokha amene muli mbali imodzi, amene amakondwera nanu, amafunira moyo wanu zabwino, amenewo adzakondwera nanu pamodzi. Koma wena amene safunira moyo wanu zabwino, amene saonamo chabwino mkati mwa moyo wanu, adzakhumudwa nanu. Okondedwa, adzakhumudwa nanu. Ichi mudziwe, mwina ena mumasauka nkumati, awa kodi ndayambana nawo chiyani kuti sakamba zabwino za moyo wanga? Ayi, adamva kuti inuyo mudapambana pa china chake. Ndimati ndikambe maudani ena amene timakhala nawo m'mizinda amene tikhala m'makwalalamu, ndi chifukwa chakuti ena angozindikira kapena amva za chipambano china chake, za chisomo china chake, za dalitso lina lake limene lili pa moyo wanu. Chifukwa izi sizimakomera aliyense ayi. Alipo zimakomera, aliponso ena zimayipira kwambiri zedi zimenezo. Ameni. Ena zabwino zimene mwachita amazimva ngati mukuchita matama, ena amazimva ngati mukuchita nawo mpikisano, enanso amazimva ngati mwayambitsa nkhondo yakuti muzilimbana nawo. Nchifukwa chake nthawi zambiri anthu akaona chipambano mwa inu amayamba kukhala adani anu nkuyamba kuonetsera kuti sakufunirani zabwino. Ichi ndiye chilungamo. Zabwino zimene inu mwachita, wena zomwezo amazimva ngati kuti mukuchita matama. Nchifukwa chake amayamba kunyoza, eyi ndiye mpaka mwatere, ndiye osankhala chete bwanji, e mpaka uchita motere bwanji? Mbiri yabwino ya chipambano ndi chigonjetso ena amayimva ngati mukunyada, e mpaka mwachitotero, sindiye matamawo amenewo. Ndiye mmati munthu akhale bwanji? Mmati atani? Mmati zimveke bwanji? Chimene akumvera zinthu motere nkuti wawo mtima ngoyipa, ankhala asanje chabe, ankhala ankhwidzi, ankhala anthu osafunira moyo wanu zokoma. Ena zomwezi za chipambano chanu Amazimva ngati kuti mukuchita nawo mpikisano. Po kuti afuna akhale ndani, afuna afike pati, aganiza ndiposa amene ucheti. Okay, tiona, ndiphwetsa zimenezi. Aa, mukambiranji zimenezo, okondedwa? Akuzimva ngati mpikisano, zakuti Mulungu akutha kuchitanso ndi moyo wa munthu wina, kapena kuti Mulungu wampambanitsa munthu pakena kake, kapena Mulungu wamdalitsa pakena kake. Iwowo kumva kwawo akumva ngati ndi ndewu imeneyo, yakuti panafunika wina wake achite chophwetsa mzake. Akukhala kwa matero, koma zikuchitikatu zimenezo. Kuti enanso zomwezi amazimva ngati nkhondo basi, kuti owo wayambitsa, tiona, tiona, nenso ndidziwanso. Pasiti kungomva kuti wina wake Ambuye wampatsa dalitso ili, kungomva kuti wina wake wapambana motere, basi imene yakhala nkhondo yakuti mpaka munene mawu kuti mundidziwanso. Mawu akuti mundidziwanso muyankhulira paziti, paziti? Okondedwa, alikotu anthu oyipa ku dziko kuno, amalingaliro otere, amene safuna mkhutu mwawo mumveke zabwino za wena, safuna maso awo aone chipambano cha wena. Ayi, amoyo wanekha nkwanira, anthu achabe kwambiri zedi. Nchifukwa chake mwina wena masiku ano afika pomachita kuonetsera kuti sali mbali yanu, afika pomachita kuonetsera kuti saufunira zabwino moyo wanu, afika pomachita kuonetsera kuti adadzisandutsa okha adani wanu. Mufufuze, zidambira pati? Zidambira pamene adadziwa za chisomo chanu, adazindikira za dalitso lanu, adamva za chipambano chanu. Mbiri yotere sikondweretsa aliyense ayi. Mbiri ya chipambano nyengo zina imathanso kuyambitsira maudani ndi wena oyipa kale mitima, amene savomera za chimene Mulungu akuchitirani, amene savomera kuti inunso Mulungu akhoza kugwiritsani ntchito, amene savomera kuti inunso mukhoza kupambana. Amenewo amadzisandutsa okha kukhala adani a moyo wanu. Kamundimva, okondedwa kale? Koma mudziwe, moyo wotere ndi moyo wa usatana. Anthu opemphera anafunika aziona ndi kulemekeza zimene Mulungu akuchita mwa anthu ena. Amene moyo womayipidwa ndi mbiri ya chipambano ya wena ndi moyo wa usatana. Zofunika osapemphera, zofunika anthu osalapa machimo. Ife amene timatchula dzina la Yesu, ife amene timamdziwa Mulungu, ife opemphera tinafuna tizilemekeza, tiziyamika zimene Mulungu akuchitanso mwa anthu ena. Tiziona zimenezozo ngati chikondi cha Mulungu pakati pathu, chifukwa si zonse zimene Mulungu adzachite kudziko kuno kudzera mwa inu nokha ayi, amachitanso ndi anthu ena. Amene okondedwa, mawu a Mulungu amene tawerengawa, Eliya atachita mpikisano ndi aneneri a Baala pa phiri la Karimeli kuti kudziwike Mulungu woona ndi ndani, napanga kuti apereke nsembe kwa Mulungu pakati pa Baala ndi Yehova, koma asayatsepo moto, nanena kuti amene ayankhe pemphero pobweretsa moto, ameneyo ndiye Mulungu amene ana a Israeli azimsatira. Adachitadi zimenezi. Aneneri a Baala ochuluka adayesa kupemphera kwa Baala wawoyo, sizidatheke, mpaka zidakanika. Israeli adadziwa naona yekha kuti Abaala alephera kupemphera kwa Mulungu wawo kuti apereke moto. That means Baala si Mulungu. Idafika nthawi ya Eliya. Eliya akuti, "Ah, ine ndikukana zachinyengo, ine ayi, thiramponi madzi." Ndikuthira madzi ambirimbiri, ndikuyendera posepo. Eliya nkupemphera kwa Mulungu, mkamphindi kochepa moto udatsika kuonetsera poyera kuti Yehova ndiye Mulungu woposa kena kalikonse. Popeza Bala amapusitsa anthu, aonekera poyera ngabodza, adaphedwa. Mfumu idaonera zimene zikuchitika ndipo idatenga uthengawo ukamuuza mkazi wake Jezebeli. Yezebeli ndi amene ali mwini wake wa aneneri a Bala. Mbiri yakuti Yehova wadzionetsera yekha mwa Eliya kuti ndiye Mulungu woona, ndipo Eliya wapambana, Israeli waona kuti Yehova ndiye Mulungu, chitsimikizo chake moto watsika kuchoka kumwamba ndi unyeketsa nsembe, miyala ndi madzi anali pamenepo. Mbiri imeneyi sidampangitse kuti agonje navomereza kuti ayi, timpembedze Yehovayo. Aa, mbiri imeneyi idamuyipira, nafika polumbira kuti ine Eliya chekecheke pha ndikupha ameneyi, ndipo milungu indilange ngati sindipha Eliya. Chotero ndipo uthenga umenewu udakafika kwa Eliya. Eliya mpaka nafika pothawa, mpaka nafika popemphera kuti afe basi, chifukwa wazunzika nthawi yayitali ndi nkhani ngati imeneyi. Ameni. Okondedwa, mwa mawu amenewa tiphunziramo zinthu zingapo. Choyamba ndi ichi: mbiri ya chipambano chanu sibweretsa chimwemwe kwa anthu otsatira oyipayo ayi. Ichi mudziwe, maumbonawo timakambakambawa azimene Yehova wachita pa miyoyo yathu, zimenezi sizimabweretsa chimwemwe kwa anthu amene amatamanda ndi kutsatira Satana ayi. Dalitso limene Yehova wakupatsani, chipambano chimene Mulungu wabweretsa pa moyo wanu, monga kudali ndi nthawi ya Eliya kuti adabweretsa chipambano pa iye ndipo kudadziwika ndi mtumiki woona amene Yehova amamvera, zimenezi zidakafika m'makutu a Yezebeli, zidamuyipira, adanyansidwa naye, chifukwa Yezebeliyo amapembedza Satana, amapembedza chibala, samapembedza Mulungu woona ayi. Ndiye mfundo ndi iyi: zinthu zimene Yehova wakuchitirani kapena wakuchititsani sizimapereka chimwemwe kwa anthu amene amatamanda oyipayo. Wina aliyense amene ali mu laini ya mdyerekezi sadzakondwera ndi chimene Mulungu adzakupatseni kapena adzakuchititseni ayi, ayi. Ndi okhawo amene muli nawo mbali imodzi ndiwo amene adzakondwere nanu pamodzi ndi kulemekeza Mulungu. Koma onse ochita zinthu mosemphana nanu, onse otsatabe mdyerekezi, adzapitirirabe kukhala adani wanu, ndipo oterewa sagonjayi, amakhala anthu amakani kwambiri zedi. Atamva nkhani Yezebeli kuti uku zachitika uku, aneneri a Balawa akanika kubweretsa moto ndipo zaonetsera poyera Bala si Mulungu, koma Eliya uja timadana naye uja, Eliya uja timamunyoza uja, anapemphera ndipo maso athu achita kuona moto ukutsika kuchoka kumwamba. Panalibe zachinyengo zina zilizonse ayi. Titsimikizane pano kuti chipambano chaoneka ku gawo la Eliya. Sichidankomere olo pang'ono, sichidankomere. Zomwezizo zimene zikuchitika pakati pa ana wathu akamva za chipambano cha wina, ndipati ndinene, popeza mtima wawo ngosatembenuka, popeza sali mbali yakumwamba, akumakhala ndi mkwiyo waukulu pa zimene Chauta akuchita mwa anthu ena. Inu simtero? Mukamva mbiri ya chipambano cha wena mmatani? Ena alipo akamva mbiri ya chipambano cha anthu ena, komatu mmene amaphwanyira kukamwa, mmene amanyodolera mchanguchangu pa status, ndezi zikatero nde mutanthauza chiyani? Ena feso tidali anthu kale, zikubwereranji milandulaka, zikubwereranji zimene zizi? Tanthauzo la izi ndi zokondedwa, muli mbali ya Satana amene simukukondwera ndi zimene Mulungu akuchita mwa anthu ena, ndipo simukulemekeza chimene Chauta akuchita mwa enawo, chifukwa inuyo mwakudwa ndi mdima wa mdyerekezi, kudzisandutsa mpaka na adani ambiri yabwino yochitidwa ndi anthu ena. Ukhala kwa amatero. Tsono oterewa zimadabwitsa kuti kutchalitchizo amapezeka otere. Mukapeza kuti mmakwaya mwalipo otere, mukapeza kuti mmamisiremu ndi ali mbwerekete, mukatanimo ngati chimtima chanu nchotere? Mukachitanji? Chifukwa mwa inu ndikuti Yesu sakuonekera. Okondedwa, iye opemphera mumzimu ndi mchoonadi amakondwera ndi mbiri imene Mulungu amene akupembedzayo akuchita mwa anthu ena, amalemekeza. Zichokera kuti nkhondo pakati pa anthu opemphera? Okondedwa, tachitika mikisa ndi machi tirigu nansongole ali pamwepo. Nchifukwa chake wenanso amayipidwa, amachita khambi ndi zimene Chauta akuchita mwa anthu ena. Okondedwa, ngati inu simmakondwera ndi chipambano cha wena opemphera nanu limodzi, ndekuti inuyo ndinu mkunja, chifukwa mukuyipidwa ndi zimene munafa muzikondwera nazo. Ngati ndi Yehova akuchita mwa anthu ena, munafa mukondwera kuti Mulungu amene ndipembedza ine akuchita izi mwa yawa. Koma ngati inu mukuyipidwa monga mmene Yezebeli adayipidwira, ndiye kuti inunso mukuonetsa kuti simuli mbali ya Mulunguyo, chifukwa munakhala mbali ya Mulungu mukadakondwera naye pamodzi. Kaya mundimva okondedwa? Ndimvani okondedwa, sikuti za chipambano cha Mulungucho Anthu osachiona atu ayi, kapena kuti sachimva ayi, amaona, amachimva, amadziwanso wachita mchauta, koma kuti iwo adasankha kukhala mbali ya oyipayo. Now popeza adasankha kukhala mbali ya oyipayo, nchifukwa amalimbana ndi za Mulunguzi. Tamvetsera nokondedwa, oyipa sakonda abwino, ichi dziwani, ndipo mtima wanu ulandire chimenechi, simudzakhumudwa. Oyipa sakonda abwino. Popeza kuti Mulungu Satana sadagwirizane, ndekuti wotsatiranso Mulunguyi ndi wotsatira Satana sagwirizananso. Ichi mudziwe, olo mutafuna bwanji sizingatheke zimenezi. Fa tutsata osiyana, tutsata iwo amene amadana, nkovuta kuyenda mmodzi. Mdima umadana ndi kuwunika, nzachikhalire zimenezi, chifukwa kuwunika nkumene kumathamangitsa mdimawo. Ziwirizi sizingayende pamodzi. Kamundimva okondedwa? Dziwani ndithu, dziwani ndithu. Chachiwiri ndi chokondedwa, kugonjera Mulungu ndi chisomo chapaderadera. Amene mukamaona anthu akufika pogonja namati, "Ah, nali mbali yolakwika, sindachite bwino, ndiyambiranso," ayi, ndikuti chisomo cha Ambuye chawafikira. Tinawo ambiri amene amamva ndithu mawu achidzudzulo, amamva ndithu kutsutsika. Nyengo zochitika zimafika powatsutsa nkuwaonetsera sakukhoza, sali pa chilungamo, sali mbali yabwino, ali kuti atayika ndithu. Sikuti sadziwa, amatha kudziwa, koma amakanika kuti agonje, amachitabe mwano, amadzimvabe. Ndapeza ine kuti kugonjera Mulungu ndi chisomo chapaderadera. Yezebeli zidamkanika ataonetseredwa kuti aneneri ake a Balawa ngafegi, ngabodza, ngopanda pake. Pagulu adachita manyazi atapemphera tsiku lonse, moto osabwera. Eliya atapemphera, moto nkutsika, zidapeka poyera Eliya ndi amene akupembedza Mulungu woona. Koma ichi sichidampangitse Yezebeli kuti agonje. Taonani, aukaonjeranso makani kuti ine chekecheke pha ndikupha Eliya amene. Kugonja, okondedwa, ndi chisomo chapaderadera. Kugonja, okondedwa, ndi kuvomereza mayitanidwe amene Mulungu akuyitana kukhala mwana wake. Ameni. Tinawo ambiri, okondedwa, amene nyengo zikufika powapanikiza ndi kuwaonetsera sali mbali yabwino, koma sakugonja. Penanso ali pa choyipa, ali pa choyipa, ali pa choyipa, koma sakugonja ayi. Ena moyo wawo umene akuyenda sadakena kukhala mmene adakhala payi, adasokonekera, akuchita kudziwa kuti ndidazisokoneza izi paja, koma kuti alangizidwe si makani akewo, si mwano wakewo ayi. Kugonjera Mulungu ndi chisomo chapaderadera. Ode kuzindikira kuti walakwa ndipo tsono nkupanga chisankho choyambiranso chomvera Mulungu si nkhani ya wambayi. Zimatengera chisomo cha Ambuye weniweniyo pa moyo wako. Mvetseni, mvetseni, si nkhani yophweka. Yezebeli owonaona zidamkanika. Tandimvetsani kaya, kuleka zoyipa zako, kudziona mwachilungamo kuti ndiwe wolakwa ndipo sudayenera kukhala chimene chocho, ndithudi, ndithudi, ndithudi ndi chisomo chapaderadera. Chinafunika Mulungu mwini wake ndi amene angachite zimenezi, otherwise ndi vuto lalikulu, ndi vuto lalikulu kwambiri zedi. Okondedwa, alipo anthu ambirimbiri ku dziko lapansi amene amadziwa ndithu ndine munthu wolakwa, amadziwa ndithu sizikuyenda, amadziwa ndithu apapa ineyo ndatayika, koma safika pobwerera. Kwafunsa amavomera msanga, "Ayi, apapa ndalakwitsa ndine, apapa vuto ndine, apapa tere izizi zidangochimwika, apapa idachima pa izake." Amadziwa ndithu, koma ayi, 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 sabwerera. Ukuso sikugonja, chifukwa kugonja nde kuti iweyo ufike poleka ichichi. Sinangawadziwa kuti ncholakwika, nde usinthe, uleke, ulape, ukhale mbali ya chimene unkachinyoza ndi kulimbana nacho. Ngati umatsata za diabulosi, uleke za diabulosi, upange denounce za diabulosi ndikupita mbali ya Mulungu, nkuyamba kukhala kwa Mulunguko. Namene kuti Bala si mulungu. Adakati kuti Yezebeli akugonja, ndiye kuti anafunika anene mawu, a ndazindikira kuti za Balazi nzabodza, za Balazi nzopanda pake, Yehova ndiye Mulungu, ndi amene ndidzampembedza. Ndikulapa, ine ndalakwa, ndimapanga promote zopanda nzeru. Nawo ndikugonjera kwa Mulungu, ndikufuna ndiphunzire za Mulunguzi amene ndiye Yehova. Sadatero Yezebeli, ayi, ayi. Yezebeli akuti, ine ndikupha Eliya monga waphera neneri wanga. Funso nkumati, ndiye mukukakamira chiyani? Ndikukakamirabe kuti Bala ndiye Mulungu. Simudaone kuti Bala si Mulungu? Ayi, ndaona. Simudamve kuti mwalephera? Ayi, ndamva. Ndiye chikuchitika nchani? Ayi, komabe ndikupha ine wopambanayo. Ndi mmene ambiri akuchitira, ndamene ambiri akuchitira. Mpaka ndazindikira kuti ayi, koma kulapa mtima kutedwa ndi chisomo, ndi chisomo kwambiri, ndi chisomo kwa basi. Tandimvetsani, anthu onzuzawa, anthu achiwembuwa, anthu onyoza, sikuti chilungamo sachidziwa ayi, koma amachita kusankha kukhala malo amdyerekezi, amachita kusankha kusafuna kugonja, amachita kusankha kupitiriza nkhondo yakulimbana ndi Yehova, kuyiwala kuti palibe munthu amene amalimbana ndi Mulungu iye nkuwina, kulibe. Anthu amalingana ngati Yezebeli aliponso amene amachita kusankha dadala, aona kale poyera kuti Yehova ndiye Mulungu, koma kuchita kusankha, ine ndilimbana ndi Mulungu munenayo, wapambana kale tuku Mulunguyu, wamposa kale Bala, kuti inde nkana zachitika, koma ndilimbana nayebe. Mpaka ndikunena mawu kuti kutembenuka mtima kutedwa ndi chisomo chapaderadera, moti ngati mmamva mtima mwanu kuti akoma ndinafuna nditapita kwa Ambuye, ndikuti Mulungu akukondani ndithu, Mulungu akukondani, Mulungu akukuyitanani, munangofuna muvomere ndi kudza kwa iyeyo ndikulapa tchimo lonse, zikuyenderani. Koma mukachita likanikani ndithu, ndimuona zosaona, muona zosaona ndithu, muona zosa. Palibe munthu amalimbana ndi Chauta nkuwina, kulibe, sadzapezeka, sizidzatheka, kulibe. Ameni. Chachitatu ndi chokondedwa, anthu amene amagwiritsidwa ntchito ndi Satana amakhala anthu ozunza ndi otopetsa, omvetsa moyo wa anzawo kuwawa, wosokoneza, wosowetsa anthu ena mtendere, wosokoneza utumiki wa anthu ena ndi kuwutsekereza kuti usaonekere. Anthu achabe kwambiri zedi, ndipo ndi anthu oyipa. Tamvani, Yezebeli adamusautsa kwambiri Eliya. Tamvani, mpaka tu Eliya kuthawa, mtumiki wa Mulungu kuthawa. Chifukwa chani? Wapezeka wina wake wamva za chipambano cha Yehova chimene chachitika ndi Eliya, ndi akuti ine Eliyayo ndilimbana naye. Nchifukwa chake ndimatikamira na Mulungu akakhala kuti Chauta akuchita nanu, nkhondo zimachuluka kwambiri, zinanso zochoka mwa abale, chifukwa akungogwiritsidwa ntchito ndi Satana. Ndipo iwo onse ogwiritsidwa ntchito ndi Satana amakhala anthu achabechabe kwambiri zedi, anthu ozunza ndi anthu otopetsa. Tiyambe mtima, zimakhala zozunza ndipo zimakhala zotopetsa, zotopetsa, zowawa, zotopetsa, zousowetsa moyo umtendere, zoutsekereza utumiki. Umati kumati uyese apa kuvuta. Amakhala anthu achabechabe kwambiri zedi. Akapezeka anthu oterewa m'mipingo, koma azibusa amavutika kwambiri zedi. Akapezeka oterewa maministry, atsogoleri amasautsidwa. Akapezeka oterewa m'makwaya, ndi vuto. Akapezeka oterewa mdziko, koma dziko limavutika. Akapezeka oterewa ngakhale mzipani, zimasautsidwa, palibe mtendere. Umoyo wake umakhala wa ZP, zabwino palibe, zabwino palibe. Anthu ogwiritsidwa ntchito ndi diabulosi amakhala anthu ozunza kwambiri, anthu ozunza kwambiri. Zinthu zonse zikachitika mophweka zimavutika kuti zichitike, amakhala zikhomo kwambiri. Kamundimva kaya, ngati ndinu mmodzi wa iwo, ndiye kuti wotopetsayo ndinuyo. Koma chondipatsa chisoni, simudzapita patali, mudzakumana ndi tsoka. Chauta wake sameneyi. Mudzakumana ndi chopweteka, dziko lidzakusekani tsiku lino. Abusa muti bwanji? Tione mmene adachita ndi Eliya. Yezebeli, pokhala mmodzi wa anthu ogwiritsidwa ntchito ndi diabulosi, adamuzunza Eliya, adamusowetsa mtendere Eliya. Mpaka Baibulo kuti Eliya adathawa kupulumutsa moyo wake, kuthawa ndithu. Eliya mpaka nakumakakhala ku chipululu, kuchoka pakati pa abale wake, atafika polema nawo moyo, mpaka nakuona moyo osafunikira kamba kosautsidwa, mpaka ndikupemphera kuti, "Ambuye, ingouchotsani moyo wanga, ndatopa nazo izi, ndatopa nazo." Okuti ndimati ndikambe, alipo anthu akusautsidwa ndi anzawo ku dziko kuno, utumiki sukukomanso ku dziko kuno. Alipo anthu okuti mmanja akusautsidwa ndi anthu ena, kukhala ndi moyo kukuchita kukhala kopweteka, kowawa ndithu, misozi kumangotsikira mkati, mtima umakhala wotentha, BP umakhala yokwera nthawi zonse, chifukwa cha anthu ogwiritsidwa ntchito ndi Satana. Wina mpaka afika posamuka kukakhala kuti adira kwake, kumakalole umakavutika chifukwa cha anthu ogwiritsidwa ntchito ndi Satana. Wina mpaka na ntchito kungoyisiya kumene, "Ayi, zafika apa, ndi ngozi leka, ah, palibe chimene ndingachite." Wina mpaka afika potuluka mpingo kumene, kutuluka ali mu mpingo kuti, "Ayi, zafika apa, nganditani?" Wena poona kuti amene achangonyada, ayi, adasiya mpingo, aa, adakumana ndi zipsinjo zopweteka kwambiri zedi. Okutero akapezeka anthu onga ngati Yezebeli, anthu ogwiritsidwa ntchito ndi Satana, chimakhala chipweteko, chimakhala zinthu zimathina, moyo umafika polefuka. Otere okondedwa amakhala anthu otopetsa miyoyo ya anzawo, amakhala anthu amaganizo oyipa zedi, okamba zawena zokhazokha zoyipa, oyipitsa mbiri ya anzawo, amamuonetsera winayo kuti ndiye wolakwa, atiwo ndi abwino oyipawo. Chifukwa mmene tikumvera nkhaniyi, ndekuti Yezebeli amafuna aoneke kuti zimene wachita Eliya ndiye zoyipa, zimene achita iyezo ndiye zokhoza, koma yeti iyeyi ndi amene apembedza Bala oti kulibe, ndi amene akusokeza anthu, akugwiritsa ntchito position yake yokhala mkazi wa ufumu polowetsa chikunja mu Israeli, koma afuna pakibe defend, ataoneke ngati iyeyo wazenizeni. Anthu ogwiritsidwa ntchito ndi Satana ndi anthu achabe kwa basi, anthu achabe kwambiri. Otero tili nawo anthu oterewa amene akusautsidwa, koma chiyambi chake nkuti iwo adamva kunena kuti ayi, apambana. Wena atamva za chimenechi, basitu adayamba kuwazunza, basitu adayamba kuwanyoza. Wena atangomva kuti awa Mulungu amagwiritsa ntchito, chidani chayamba pomwepo. Adangoti amva kuti awawa adalitsika, chidani chomwecho. Adangomva kuti ayi, awawa muli utumiki wapaderadera, mphatso imene ali nayo yapaderadera, apeza chisomo, ayi ndithu, basi kuyamba kuwasautsa, kuyamba kuwasautsa, mpaka na osautsidwa amadzifunsa, "Ndalakwa chiyani ine kuti ndifike pa mulingo otere?" Ayi, alipo otsata mdyerekezi onga ngati Yezebeli amene akungovutitsa moyo wanu, akungovutitsa moyo wanu. Otero akapezeka, iye anthu amavutika. Mukakhala inu ochita zimene zizi, simupita patali. Ndikubwerezanso, Chauta sangakulekerereni, mudzaona tsoka ndipo mudzaona polekera. Tsono kwa inu okondedwa amene mukusautsidwa, tamvani phunziro namba 4 la nkhaniyi, likunena kuti Mulungu amakhala mbali ya ana wake pakena kalikonse kapena nyengo ina iliyonse. Savomera Chauta kuti anthu osautsa moyowa adzipitirira, adzipambana, ayi, ayi, adzakhabe mbali ya moyo wanu. Tamvani, ngakhale adalefuka ndi moyo Eliya, adasautsidwa zoonadi, adakhala mpaka kuthawa Eliya, koma maso a Yehova adali pa iye, mpaka kumatuma mngelo wake ukamusamalira. Zidalibe mu process zimenezi. Tandimvetsani, nkutheka muli kusautsidwa nanunso, muli kutopetsedwa, Yehova ali nanu, ndipo Yehova aonetsera poyera kuti ali mbali yanu. Salola kuti maganizo a mdyerekezi apambane. Nyengo zina zimatha kutheka mwina pena tidaluzapo chifukwa cha anthu oyipa ngati amenewa, koma dziwani, Mulungu adzayimabe mbali ya ana wake, adzamenya nkhondo zanu. Chimene mungachite inuyo nkuyendabe ndi Mulungu, kusaleka kupemphera, kuchitabe zimene Mulungu ali kufuna, mudzapambana. Kodi ngati adaleka Yehovayi kutuma angelo ake kuti usamalirani, akhoza kupezeka tikukumanani zambiri. Yehova adzakudyetsa mbeni, adzayika khomo pamene palibe khomo, adzayika njira pamene palibe njira, adzayenda nanu. Ankamudyetsa tu mchauta atu Eliya, ankamsamalira mchauta. And mawu anena kuti ulendo udakali wautali, amadziwa ayenda naye, ayenda, akhala naye. Inunso okondedwa amene mukundimva pano, mwina mukupsinjika chifukwa cha maganizo a anthu oyipa ambiri, Yehova ali nanu. Ndi pemphero langa akulimbikitseni mpaka chipambano chonse chitaonekera, ndipo mumalize gawo lanu osanyanyalanso ayi. Mudzamaliza gawo lanu la utumiki ku dziko lapansi chifukwa oyenda nanu ndi Yehova. Kumbukirani lonjezo la Yesu akuti, "Taonani, ine ndine pamodzi ndinu mpaka chimaliziro." Adzayenda nanu, adzakhala nanu, adzachita nanu kena kalikonse monga adalonjezera. Adali ndi Eliya osautsidwa koma adapambana. Akhalanso ndi inu nkana mukusautsidwa koma mupambana. Ndi Mulungu wabwino, musaleka kuyenda naye. Ambuye akudalitseni nakulimbikitseni chifukwa cha mawu otere. Amen.